Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo muŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila koteke Kibaaroo Network kaŋ, ali baadimmaa le mu Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo le bulu, i ka a fo muŋ ye ko Bakary, Honorable Bakary B. Kora. Honorable Bakary B. Kora, ate le be Upper Fuladu West, ate le be siiriŋ député buŋo to. Bakary B. Kora, ate le be diyaamu kaŋ a ko kuu le mu i ye a loŋ ko wolu le ka ke Adama Barrow la mansakundaa ka developmentoo samba dulaa to, walla i ka siloolu samba dulaa le to, daamiŋ ye a loŋ ko, a ko wolu te karte fayi la Adama Barrow ye ka developmentoo samba wolu to ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A kontineeta a be saataroo ke kaŋ Ibrahima Silla, a ka dookuwo samba dulaa le to, walla i si a fo ko a ka developmentoo, ka siloolu loo dulaa to, daamiŋ ye a loŋ ko wolu be kiiyaŋ ne kono, anduŋ wolu kiiyaŋ i be taa la fo i faa, i niŋ te karte fayi la Adama Barrow ye. Bakary B. Kora kontineeta a be wo saata kaŋ. Bakary B. Kora, a ye a la frustrationoo yitandi. A ko a be naa la député buŋo to le, a be diyaamu la. Anduŋ fanaŋ a be kumoo fo la NPP moolu ye fo i be a miira ko a maŋ tara NPP. Bari wo te a tinna la tooɲaa muŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka loo a niŋ NPP moolu teema, a te tooɲaa fo la i ye. Bakary B. Kora kontineeta a be wo saata kaŋ a la diyaamoo kono. Bakary B. la diyaamoo m be a samba la naŋ ne. Niŋ m bota wo to n si naa ŋa fanundiroo ke kumoolu la munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo a la diyaamoo ɲiŋ kono. M be a fo la ali ye ko janniŋ m be futa la wo to, ŋa ali ye continue ka subscribe aniŋ fanaŋ ka n na contentsoolu ke share on social media. M be a fo la ali ye fanaŋ ko ali ye continue ka join na channel membershipoo ɲiŋ to. A be platformoo ɲiŋ maakoyi la, aniŋ fanaŋ a be informationoo doolu munnu ye a loŋ ko a te finti noo la general public, bari n si wo dii n na memberolu dammaalu la. Wo kamma la m be ali encourage la ali si join wo to. I be a je la niŋ kibaaroo doolu fintindi la, m be wolu futandi la wo dammaalu to. M be tenturoo ke la aniŋ jayiroo moolu munnu ye a loŋ ko wolu le ka ali lamoyi duniyaa fannaa muumee bee la. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh, wolu be ali le Kibaaroo Network koteke. Ali abaraka baake. Duŋ kibaaroo kono, niŋ m bota wo to n si naa ŋa fanundiroo ke kumoolu la munnu ye a loŋ ko ŋa wolu boyi jee. Ali abaraka. Yoo, assalamu alaikum, NPP Upper Fuladu West, nte le Honorable Bakary B. Kora, nte le muruta naŋ jaŋ, m be n teerima, n kafuɲooma, n kuukeɲooma, m be ate le la kumakaŋolu nooma kaŋ, Baaba Bah. Baaba ye muŋ fo, wo loŋ tooɲaa ti. I ye a loŋ hadamadiŋo, Mandinkoolu ko, i ko niŋ i maluta ɲaa la, i buka kuŋo busu. Aduŋ tooɲaa mu kiliŋ ne ti, fo ŋa tooɲaa le fo ɲoo ye. Baaba ye muŋ fo, a tooɲaa loŋ. I ye a je politikoo is very funny. Kuu doo bi jee, i ka wo ke, wo mu sabotage le ti. Kuu doo bi jee, i ka wo ke le pour ka a je ko miŋ président, moolu muŋ ye a loŋ ne ko i lafita a la, i be a je la wolu si bo a la party to noo ɲaameŋ. Because nte kundiŋ Minister of Transport and Infrastructure, Ibrahima Silla. You understand? Nte be ate le blame la. Because Ibrahima Silla a ye ɲiŋ bankuŋ loŋ ne. Muŋ ne ye a kinna Ibrahima Silla, a be ɲiŋ road projectoo la, a be i samba la dulaalu to, daameŋ ye a loŋ ne ko saatoolu muŋ ye a loŋ ne ko wolu, hani duniyaa si yelema le siiɲaa 16, wolu te kartoo dii la President Barrow la, komi Baaba ye a fo ɲaameŋ. Kiang West be wolu le kono. Kiang hani a tara President Barrow a ye bunjaŋolu le loo koridaa wo koridaa kono, Kiang West nkoolu te kartoo dii la President Barrow la. You understand? Yona be wo ɲaa le. Kujaw be wo ɲaa le. Ɲaani bankoo fanaŋ be wo ɲaa le. Saame bankoo fanaŋ be wo ɲaa le. Yeah. A ye kuraŋo samba ɲiŋ dinkiraalu to koteŋ, a ye naa koteŋ ka muru koteŋ ka wolu la siloolu fanaŋ taa ka i dadaa. Baaba ye muŋ fo tooɲaa loŋ de. You understand? Ɲoo neenewo le be keriŋ. Bari i be ɲiŋ bee ke kaŋ ne pour ka a je ko moolu munnu ka President Barrow support, i be a je la wolu fanaŋ si kamfaa. Ntelu muŋ ye a loŋ ne ko m be President Barrow kooma 100%, come what may, hani a tara muŋ kuu le keta m be a kooma le. Saayiŋ niŋ a ka oppositionolu la siloolu taa ka i dadaa, a ka jiyo dii wolu la, a ka kuraŋo dii wolu la. Ntelu muŋ ye a loŋ ne ko m be a kooma 100%, a maŋ tara feŋ ke kaŋ ntelu la tundoo kaŋ. Ntelu be President Barrow, m be a je la ɲaadii le a niŋ a la mansakundaa? Niŋ a meeta m fanaŋ be kamfaa la le. Aduŋ ŋunuŋunoo le be Upper Fuladu niŋ Lower Fuladu. Aduŋ bii NPP la powerhouse in CRR, n si a fo Lower Fuladu loŋ, aniŋ Upper Fuladu, aniŋ n na Ɲaamina. So CRR South, President Barrow maŋ ɲaŋ na CRR South, a maŋ ɲaŋ na a ɲaa kaasi la jee de. Kaatu a la nomoɲoo, a la musoo, a la maaɲoo, a bota ntelu la Upper Fuladu le. So woto ɲiŋ kuu mu Baaba ye muŋ fo wo loŋ tooɲaa ti. Saayiŋ fo ŋa tooɲaa le yitandi ɲoo, fo ŋa tooɲaa le fo ɲoo ye. You understand? Ntelu munnu mu National Assembly member ti, tumandoo doolu bi jee i si a miira m maŋ tara kuu ke kaŋ, m be n na kata kuwolu ke kaŋ every day, ali ye a loŋ, ali maŋ a loŋ moolu be diyaamoolu la. Aduŋ moolu ka tara ɲiŋ kuu siifaalu dammaŋ ne complain daŋ, ka tara ɲiŋ ne diyaamu la. So saayiŋ waatoo siita le pour m bee ŋa ke kiliŋ ti, ŋa a yitandi President Barrow la ko ntelu Upper Fuladunkoolu lafita ɲiŋ ne la. N ko boholoolu juubee moolu la tundoo kaŋ baŋ, i ye boholoolu siŋ ka naa bula bii la sanji 3, wo boholoolu maŋ paree. Sara Sofi be wolu le kono, Sara Silleri be wolu le kono, Bantanta be wolu le kono, Kerinjaga be wolu le kono, aniŋ dulaa kotoŋ, aniŋ dulaa kotoŋ. I ye boholoo siŋ sanji 3. Boholoo maŋ paree, Bantanta fanaŋ be wo saatewolu le fanaŋ kono. I ye boholoo siŋ sanji 3. Wo mu sabotage le ti. You understand? Ɲiŋ ne ka a kinda, moolu minnu ye a loŋ ne ko i be président nooma, i ka a je le ko jamaalu bi jee, i ka ɲoora le saa i te a support la noo. A juubee last election o muŋ keta, council election o aniŋ chairman election o muŋ keta Kombo bankoo kaŋ. These are some of the reasons, ɲiŋ loŋ daliiloolu ti, daliiloolu doolu ti, muŋ ye a kinda, moolu minnu be NPP nuŋ, i ye baŋ ka karitoo taa ka a dii NPP la londimoolu la Kombo bankoo kaŋ. So, ɲiŋ kuu siifaalu lemu. So, ŋa a miira saayiŋ President Barrow fanaŋ, a ɲanta ka a la stand taa le de. A ye a la ministry bundaalu juubee. Ministaalu muŋ ye a loŋ ne ko i maŋ tara President Barrow kuŋ, moolu ye i loŋ ne, ate faŋo ye wolu loŋ ne. A ɲanta ka wolu le faliŋ, a ye moo doolu ki jee muŋ ye a loŋ ne ko i be a la agenda push la. You understand? So, waatoo siita le, mbelu ŋa ke kiliŋ ti ŋa diyaamu n na forumolu to. Aduŋ puru i ye moolu la voiceolu moyi. Aduŋ ntelu, we will never relent. Aduŋ ntelu be diyaamu la le. Aduŋ niŋ Ala sonta ɲiŋ tubaabu karoo a tili 23, wo a tili 22 kay, n be n na adjournment debate n be a soto la député buŋ kono. Aduŋ n be lafi la moo bee ye televisionoo lamoyi. N be muŋ fo la député buŋ to, wolu moo jamaalu be a miira la fo n maŋ tara NPP, wo si a tara n be tooɲaa le, n be wo le fo kaŋ. Because ali ye karitoo fayi ntolu ye muŋ ne la, puru ŋa loo ali ye, ŋa diyaamu, puru mansakundaa si moolu la kumakaŋolu moyi, puru i si a loŋ ko n na tundoo kaŋ koleyaa kuwolu munnu bi jee, challengeolu niŋ ŋataŋ kuwolu munnu ye a loŋ ko n na moolu be wo le kono, puru mansakundaa si naa i si n na moolu taa ka i deemaa. Bari n fanaŋ te ke la bulu kono moo ti de, n na moolu be bataa kono, ŋa a fo n be n dee la wo ti. Nte soŋ na wo la bari bii n na moolu i jikita n na le, i laata n na le, wo le ye a kinda i ye karitoo taa i ye a fayi moolu ye. Woto feŋ wo feŋ di ye a loŋ ne ko wo le be beteyaa la mansakundaa la, feŋ wo feŋ di ye a loŋ ne ko wo le be President Barrow samba la ɲaato, ntelu fanaŋ be loo la wo le kaŋ ka a je ka wo tooɲaa taa ka a faasaa. So woto wo kamma la, n na adjournment debate n be ɲiŋ ne yitandi la mansakundaa la ko, ntelu Upper Fuladu de, a ka munta ko ntelu maŋ tara Gambia kono. Kaatu bii niŋ i ye a juubee tundoo kaŋ, saatee 100, saatee 35, ntelu la tundoo warata tundoolu bee le ti. Bari jii kuwo, jiyo be mankeriŋ ntelu la tundoo kaŋ. Siloo maŋ a soto aniŋ kuu jamaalu be Upper Fuladu muŋ ye a loŋ ne ko i be mankeriŋ, aniŋ Lower Fuladu. So woto, ali ŋa ke kiliŋ ti ŋa diyaamu n na forumolu to. Ŋa diyaamu n na forumolu to, i be a je la niŋ i ye n na diyaamoolu moyi, niŋ i meeta a moyi la, i be a loŋ na ko tooɲaa, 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 Upper Fuladunkoolu pareeta le saayiŋ. Haa. So, nte fanaŋ ŋa wo le soto ka a yitandi moolu la, ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi. Baba Bah, n be a fo la i ye ko abaraka, Sunkar MK Fati, my able secretary, n be a fo la i ye abaraka, aniŋ n na very good brother Madi, n be i fanaŋ tentu la, n be i jayi la, aniŋ Usman Geñol, aniŋ moo moo di ye a loŋ ne ko i naata ɲiŋ forumoo to, aniŋ n na chairman Ba Lawo, n be a fanaŋ tentu la, n be a jayi la. Moo moo di be diyaamu kaŋ n na ɲiŋ forumoo to, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Ali abaraka baake, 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 baake. Nte le Honorable Bakary, bii koora, ali abaraka. Allahu Akbar. N ko Allahu Akbar. So a whole National Assembly member, Gambia, wo le ka diyaamu teŋ. Fo ɲiŋ maŋ a loŋ ko, I mean, a president represent everybody. I mean, fo i mu opposition olu ti, fo i mu ruling party le ti, fo i mu independent olu ti, you know what I mean? I mean, when basically a president is developing a country, i buka a jiibee ko ɲiŋ lem opposition olu, no, you just do the developmental fonkoo daal based on, I mean, areas olu meŋ ye a loŋ ko daal i la needs olu limit ta le and stuff and that. Ɲiŋ moo siifaa jumaa le ka i elect? Allahu Akbar. N ko Gambia, we are doomed. I mean, ɲiŋ moo siifaalu le maŋ ɲaŋ na tara politikoo faŋo la. I maŋ ɲaŋ na ka kata politikoo faŋo la. Ɲiŋ is very sad. You know what I mean? Someone like this guy, he's supposed to, even though basically he is, I mean, elected through the NPP ticket, but his representation is supposed to be for everybody. A ɲanta ka a la tundoo bee le represent and stuff. I mean, this kind of talk, I mean, a be jumaa le maakoyi la? Oh my God, oh my God. Gambia, Gambia, ali ali faŋ maakoyi. Gambia, ali ali faŋ maakoyi. Tooleelu niŋ saakesoolu, ali ka ɲinnu melu taa, ali ka ɲinnu dundi ali la parliamentolu kono. Ali ka melu taa, ali ka i elect. These people are not going to do anything for you. Oh my God. Ok, n baadiŋolu, n bee ye a moyi, muŋ diyaamuta, first of all, n be muŋ ke la, ali ŋa Honorable bondi jee foloŋ. Ŋa naa Bakary bii kooraa la kumoo saata. I ye a loŋ, Gambia, i ye a miira ko Honorable mu title le ti muŋ ye a loŋ ko hani ɲankuma wo ɲankuma, konko ɲankuma wo ɲankuma muta doroŋ, i si a kumandi noo a la. Matter of fact is, unfortunately, Gambia la National Assembly be faariŋ moolu le munnu ye a loŋ ko i kuŋolu kono, wallahi, hani misikala jarotoo maŋ tara jee. Those people, they don't reason. I buka i miira. They don't even have the time to think. I taata ɲiŋ ne kamma i ko i ye naa diyaamu moolu tooyaa la. I ye a miira ko ka taa palimentoo to. Muŋ diyaata i ye, i be wo le ke la, i ye i kumandi honorable la, i ye i la naafoolu jenkendi, i ye i kaboolu cikandi. That's all they can do for their people. Niŋ i ye a jiibee a diyaamuta ɲaameŋ na, when we talking about a developmental activity, muŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la everywhere within the Gambia. Presidentoo tombonta wo le la, anduŋ wo le ye a tinna presidentoo ka joo. Bakary, bii kooraa niŋ i maŋ a loŋ. Adama Barrow ka joo le because ŋa a taa puru a ye dookuwo le ke ntelu ye. I ye a je, moolu maŋ muŋ loŋ, m bindaa civilizeriŋo. M bindaa civilizeriŋo, wo le ka ke presidentoo ti. Presidentoo mu m bindaanoo le ti, ntelu le ka feŋo cika doroŋ ka a dii a la muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a taa ti. A si seleŋ kuŋolu kaŋ, a si kuwo bee ke. And n si a bula jee wo ɲaama. Bakary, tooɲaa, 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 niŋ moo muŋ hakiloo be a la, a ka i miira, ite diyaamuta ɲaameŋ na, and the title that you are holding, i maŋ ɲaŋ na diyaamu la wo ɲaama. Because ite, i ko i be keloo ke kaŋ ɲaameŋ na, puru Upper Fuladu moolu si developmentolu soto noo. I ye villageolu kumandi ɲaameŋ na. N ko, Kiyankoolu fanaŋ ye right soto wo le ɲaama, developmentoo ye tara i la saatee to. Baawo, alitelu ka naa moo joo ɲaameŋ na. Anduŋ a maŋ ali la moolu, a mu central government kaŋ priority ti ɲaameŋ na, puru ka developmentoo samba ali la saateelu to, walla ali la communityolu to. A mu central government kaŋ the same fenkoolu ti puru a ye developmentoo samba Kiyaŋ. Woto ite ye muŋ soto Gambia kono, Kiyankoolu ye wo le soto Gambia. Upper Fuladu ye muŋ soto Gambia, Kiyankoolu ye wo le soto Gambia. Upper Fuladu ka muŋ joo naamoo to, Kiyaŋ diŋolu ka wo le joo naamoo to. So muŋ be a tinna la Upper Fuladu moolu, wolu ɲanta ka feŋ soto, Kiyankoolu maŋ ɲaŋ na ka a soto. Bakary, bii kooraa, i ɲanta faŋo, ite ye i faŋo ɲininkaa wo la. Baawo ite diyaamuta ɲaameŋ na, ite ye a miira ko, probably, niŋ i ko developmentoo, dulaalu le be jee munnu ye a loŋ ko specific placeolu leŋ, under Adama Barrow's administration, under Adama Barrow's rule, under Adama Barrow's era, ko a ɲanta wolu le develop la, dulaa doolu be jee a maŋ ɲaŋ na ka wolu develop. Bari i ɲinata le ko kartee ka konti daa-wo-daa, niŋ i ye Upper Fuladu taa fo, i ye Lower Fuladu taa fo, walla n si a fo ko i ye URR bee fo fo i pareeta, i ka LRR maa le. LRR, Kiyaŋ be wo le kono. Anduŋ i ka ali taalu konti ɲaameŋ na puru presidentoo ye win, i ka LRR fanaŋ konti wo le ɲaama puru presidentoo ye win. Niŋ presidentoo ye feŋ ke LRR, muŋ ɲanta a winindi la, a be win na. Anduŋ ite ɲinata le ko, ite Bakary, bii kooraa, in 2016, majority of votes munnu ye President Barrow ke president ti bii, wo votes wolu bota LRR. More specifically, i ka daamiŋ fo teŋ, Kiyaŋ. Kiyankoolu ka keloo le ke, i ye Gambia diŋolu bondi tooroo kono. Kiyankoolu ka keloo le ke, ka Gambia diŋolu la ɲantoo dii i la. Kiyankoolu ka keloo le ke, ka yitandiro ke moolu la, moo muŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a taa, ka a ke presidentoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ Kiyankoolu ye wo bee ke, i ye presidentoolu tomboŋ, munnu ye a loŋ ko i ka moo kuruŋolu bondi jee, i ye moo kendoolu samba naŋ jee. Niŋ Kiyankoolu ye wo ke fo presidentoo be jee, niŋ presidentoo ye developmentoo samba wo to, walla developmentoo siita itelu yaa la, because a ɲanta taa la daa-wo-daa to, a ɲanta taa la i fanaŋ yaa wo le ɲaama. Muŋ ne be a tinna la ite Bakary bii kooraa ko Kiyaŋ, baawo ite kartee fayi la Adama ye, i maŋ ɲaŋ na ka developmentoo soto with the portfolio that you are holding? Niŋ hakili dooyaa tantaŋo be keeriŋ, bii ɲanta a kosi la ite ye le. Niŋ hakili dooyaa, niŋ toolee tantaŋo be keeriŋ, bii ite ɲanta ka kuwo tantaŋo ka a konkoŋ, i ye kendeke, i ye i doŋ fo i ye tara. Parce que hakili dooyaa niŋ tooleeyaa kumoo muŋ ye a loŋ ko i ye a fo, n nene maŋ a miira m be a moyi la honorable daa kono, muŋ ye a loŋ ko hani a maŋ ke Gambia ti, bari ɲiŋ duniyaa karoo muumee bee. Haa, ali kana, if you want to debate on developmental fenkoolu la, munnu ye a loŋ ko i lafita i ye i samba Upper Fuladu, wo mu ite la right le ti puru i ye keloo ke i la moolu ye developmentoo soto. Bari i te taa WhatsApp groupoolu to, i ka wo siifaalu fo jee. You are inciting hatred. Wo leŋ tooɲaa ti. You are inciting discrimination. Muŋ ne be a tinna Upper Fuladu ɲanta a soto la, a to duŋ faŋ, Kiyaŋ maŋ ɲaŋ na ka a soto noo? Upper Fuladu moolu maŋ ɲiŋ fo, ite le ye ɲiŋ fo. Anduŋ i ka ɲiŋ mu inside teŋ, i maŋ ɲaŋ na ka moolu forcer, ka forcer fondi kuwolu la munnu ye a loŋ i maŋ ɲaŋ na ka a fo, walla i maŋ lafi la ka a fo. Niŋ ite be i la kumoo fo la, i la kumoo fo. Kana moolu foorindi feŋ na muŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi la ka a fo. Kana moolu keerindi kuu la munnu ye a loŋ ko i maŋ lafi la ka a ke. Parce que ntelu la National Assembly moolu, doo bi jee, i ka moo doolu je a kono. Wolu ka ke kawuyee baalu le ti aniŋ moo tilimbali baa aniŋ moo hakkili dooyaariŋ baa. Bari ɲiŋ Bakary bii kooraa, ate be moo hakkili dooyaariŋolu le kono. Wo le la niŋ hakkili dooyaa tantaŋo be jee bii, i ɲanta ka wo tantaŋo kosi ite ye le kendeke. Niŋ toolee tantaŋo be jee, i ɲanta ye wo tantaŋo kosi ite ye kendeke, because you are discriminating and you are creating violence between Gambians. Ali ye foɲo ka president suusundi kuu kaŋ muŋ ye a loŋ ko a la nafaa te jee, Gambia la nafaa te jee, moolu la nafaa te jee. But unfortunately, NPP te moo samba noo la niŋ a maŋ ke ite le ti. Ite muŋ ye a loŋ ko i ka i miira, a buka bondi, i ka i miira muŋ na, a buka bondi hani i sinfaa faŋo koto. Moo muŋ ye a loŋ hakkiloo be i la. I ka i komandi, i faŋ komandi honorable la. I ko i ka taa sii Gambia diŋolu bee tooyaa la, a to duŋ faŋ, parliament kono. Wo maŋ feŋ soto a be muŋ fo la, muŋ be development o samba la naŋ, muŋ ne be Gambia diŋolu unify la. A be president suusundi la muŋ kaŋ puru moo bee ye i faŋ je as député o, wo kana a fo ko i maŋ ɲaŋ na development o samba la dulaa doo to, i ɲanta ka a samba dulaa kiliŋ dammaa to. Parce que ɲiŋ doolu buka president o support, ɲiŋ doolu le ka president o support. Ali ko muŋ tuma le ntelu be bondi la ɲiŋ kono Gambia, n ka moolu soto munnu ye a loŋ ko ntelu ko wolu le ɲaatonkoolu ti. Bari i hakkiloo si dooyaa, fo i la hakkili dooyaa faŋo, itelu be faŋolu buka a estimate noo. Parce que hakkili dooyaa te saata la, muŋ hakkili dooyaa be tambi la ɲiŋ. Hakkili dooyaa te fo la, muŋ hakkili dooyaa be tambi la ɲiŋ. Tilimbaliyaa te fo la, muŋ tilimbaliyaa be tambi la ɲiŋ. Parce que Bakary muŋ ko, ali honorable bondi jee, ali ka a kumandi Bakary bii kooraa la. Niŋ wo faŋo jamfata muŋ fee, a fo a ye ko Bakso kooraa. Ali honorable bondi jee, parce que ɲiŋ ka diyaamu ɲaamiŋ, i ye a je honorable, i ye a moyi daa wo daa a ka ke moolu ti munnu ye a loŋ ko a ye dignity le soto. A ka ke moolu ti muŋ ye a loŋ ko a ye integrity le soto. A ka ke moolu ti muŋ ye a loŋ ko hakkiloo le be a la, and is a unifying member. You should be a unifier. I maŋ ɲaŋ na ke la moo ti muŋ ye a loŋ ko i ka talaaroo le ke, i ka moolu bondi ɲoo koto le. I maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke i la interest dammaa. I ka ɲiŋ muŋ bee diyaamu, ɲiŋ Bakary bii kooraa. I maŋ tara feŋ diyaamu kaŋ niŋ a maŋ ke i la interest o dammaa ti. Ali be president o toora la, ali be president o batandi la. Saama niŋ president o boyita, alitelu minnu be siiriŋ ali la suwo kono, alitelu le be sii la ali ye a fo ndok, ŋa ɲiŋ loŋ ne. A dunta jaŋ ne, a fintita jaŋ ne. A tara alitelu le ye a sukusuku, ali ye a dundi jee. A tara alitelu le ye a kata, ali ye a dundi kuu kono muŋ ye a loŋ a maŋ ɲaŋ na duŋ na jee. Ali Adama Barrow bula a ye kayiroo soto. Ali Adama Barrow bula a ɲanta bankoo samba la ɲaamiŋ, a ye bankoo samba ɲiŋ wo ɲaama. Niŋ wo nte, niŋ Adama boyita, alitelu faŋolu la kooroo le be jee. Parce que alitelu be ɲiŋ kayirandiŋo muŋ kono, Adama la kuwo le ye ali sindi jee. Bari ali hakkiloo dooyaata, ali keta moo tilimbaloolu ti, ali maŋ lafi bankoo la kayira la, ali ɲaa be looriŋ ali faŋolu la kuwo dammaa le kaŋ, ali keta interest moolu ti. Wo le ye a tinna ali be bankoo la interest, ali be a jeopardize kaŋ, ali be bankoo la interest tiɲaa kaŋ, ali be ali faŋolu install kaŋ, puru ali ye feŋ soto janniŋ Adama Barrow be bondi la jaŋ. I ka a fo ko i ka taa tooɲaa le fo. Ite ye muŋ tooɲaa le fo, i be muŋ soto? Ite ye muŋ tooɲaa le soto, i be muŋ fo la? Niŋ ali ye n tara, ali taa, ali ye taa tele jiibee. Now you want people to recognize you. He want to be recognized. Ali taa tele to, ali ye n batu, n be muŋ fo la. Ali taa tele to, ali ye feŋ kateŋ. Moolu munnu ye tooɲaa fo, wolu la tooɲaa ka finti le, a tara i maŋ request puru moolu ye taa ite jiibee. Information o faŋo le ka a faŋ waafi, depending on the information that is given out. Haa, information o faŋo le ka a faŋ waafi. But depending on the information that is given. Niŋ i ye kumoo fo muŋ ye a loŋ ko kacaw kacaw kumoo le, people will not be interested. Niŋ i ye kumoo fo muŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa kumoo le, people will not be interested. You are not expected to go to the parliament. I ka taa loo jee ka wuyaa wuyaa kumoo fo moolu ye. Gambia la parliament o ɲanta tambi la wo la. Gambia faŋo le ɲanta tambi la wo la. Because Gambia be dulaa le to, we are at a turning stage. Daamiŋ ye a loŋ ko Gambia be ɲiŋ tilimbaliyaa muŋ kono, ɲiŋ naafikiyaa niŋ ɲiŋ tilimbaliyaa niŋ ɲiŋ tajereyaa ɲanta ŋa n faŋ bondi wo le kono. Ali bankoo sutura, ali bankoo horoma, ali bankoo muta, ali bankoo la interest jiibee. Ye ali tomboŋ ne, ye ali ke député le ti. Bari munnu ye ali tomboŋ, ali wolu fanaŋ na interest jiibee baŋ? Wolu le mu Gambia diŋolu ti. Upper Fuladu fenkata teŋ, Upper Fuladu fenkata teŋ, Upper Fuladu fenkata teŋ. Niŋ i taata député buŋo to, i si wo kaasi noo jee le, i si wo fo noo jee le, i si wo saba noo le, because wo mu i la right le, i la moolu ye i sindi wo le kaŋ. Bari niŋ dulaa be dulaa to, niŋ i futata wo to, walla dulaa be dulaa, niŋ i be wo to, wo kuma siifaalu i maŋ ɲaŋ na ka a fo, parce que a maŋ ke ite la kuma ti. Ite mu honorable le ti, i ɲanta ka ke honorable le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i ye karte fayi le, i winta doroŋ, wo maŋ i ke honorable ti, i jikoo wo le ka i ke honorable ti. But this is very shameful. I ye moo wo moo muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, ka a faŋ ke ko ate mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko moo kendoo le mu a ti. Anduŋ moo le mu muŋ ye a loŋ ko respectful person le mu a ti. Anduŋ a lafita bankoo la ɲaato taa la le. I kana a fo moolu ye ko ali kana, n kana, a too duŋ faŋ, developmentoo samba Kiyaŋ. Ŋa developmentoo samba Upper Fuladu dammaa. Ntelu ka muŋ fo, m maŋ a fo developmentoo maŋ ɲaŋ na taa la Upper Fuladu. Upper Fuladu moolu mu Gambia diŋolu le ti. Upper Fuladu moolu, i ɲanta ka developmentoo soto like any other person. Bari developmentoo ye taa dulaa to, moo ye a samba jee muŋ ye a loŋ ko ite ko i ye wo horoma le, i ye wo buuɲaa le, wo mu i la ɲaatonkoo le ti. I ko i kana loo publicly, i ko i ka wo against because a ye wo developmentoo muŋ samba wo dulaa kaari. Baroo maŋ jooyaa bii, ite le jooyaata, ite Bakari B. Kora. Ali honorable bondi jee. Moo doolu be jee kuŋolu. Hani alimeti kenseŋo i ka muŋ kasi, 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 wo le fisaata a ti. Parce que moo muŋ ye a loŋ ko hakkiloo be i la, i ka i miira. Wo te ɲiŋ kuma siifaa fo la. M be tenturoo ke la aniŋ jayiloo moolu munnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Pa Mani Tanchu fo wo ɲiŋ Kibaaroo Network.